Tag nrho ntawm no yom, qhov nej pom kuv thaij duab thiab kuv ua movie ntawm no, qhov no yog peb tus txiv Pov Ruam na. Nws twb muaj ze ze 30 xyoo lawm. Muaj 30 xyoo los yog 30, tej zaum 32 33 xyoo lawm na. Nws tab pog thaum niam thiab txiv yug tau los ces nws yeej muaj muaj mob ces nws cia li ua tus ruam ruam no, nws tsis paub noj paub, nws paub noj tab sis nws tsis paub mus pab niam thiab txiv nkawd ib hnub ib tsam ib chim li, nws ev tsis tau ib nra coj los rau niam thiab txiv nkawd noj. Leej twg ho pom txog niam thiab txiv nkawd los yog pom txog peb tus kwv ruam no, leej twg muaj dej siab dej ntsws los ho txhawb nqa rau peb tus kwv ruam no. Nws tsuas nyob li no, thaum twg nws tshaib plab ces nws mus hais mov noj xwb ces nws tsis paub pab niam thiab txiv nkawd ib qho dab tsi li na. Ces niam ces tus niam yug ces yog tus no na. Tus niam yug ces yog tus no, ho tus kwv ruam ces yog tus no na. Nws yeej tsis paub pab niam thiab txiv nkawd ev ib kab dej los yog tias ua ib lauj kaub zaub mov noj li yom. Ces niam thiab txiv nkawd tab tu puag thaum me me quav, yug tau nkaus ces tab tu los loj luaj li tau 30 tawm xyoo no yeej pab tsis tau niam thiab txiv nkawd ib qho dab tsi li. Ces hais rau nej cov kwv cov tij nyob, peb hais Hmoob nyob tsis hais nyob rau Nyab Laj teb Nplog teb, rau teb chaws Amelikas, teb chaws Fab Kis, Canada, teb chaws Suav yom. Leej twg ho pom txog hlub txog los leej twg ho muaj dej siab dej ntsws ho txhawb nqa rau peb tus kwv ruam no los peb ua nws tsaug, ho yog leej twg ho tsis no pom txog hais ib lo lus zoo xwb los peb zoo zoo siab kawg nkaus li. Tsis tag kom muaj ib pob ib thooj es peb thiaj zoo siab, hais lo lus txhawb nqa peb tus kwv ruam no xwb los peb yeej zoo zoo siab tas zog. Nyob rau lub zos Huab Khe na, lub xaj Hib Tus, lub phiaj Kis Sab, Tees Nyem Ab na. Hnub no zoo siab tshaj, 2019 lub 9 hlis vas thib 18 thaum 9 teev sawv ntxov na. Zoo siab tshaj plaws li na. Ib yam li peb tus kwv no ruam ruam ces nws mus kev ces nws xuab tes xuab taw li no xwb, nws ua ntuj ntab ntuj ntuv li no xwb na. Nws tsis paub dab tsi li yom, nws tawg lub lees no ib lo lus nws tsis txawj hais li na. Nws lam nej ntsia nws lam yog neeg ntse tab sis nws tsis paub hais lus. Ib, nws tsis hnov lus yom, koj hais nws tsis hnov lus li. Ho nws pais lawm ces koj hais nws tsis hnov, koj mus tib kov nws, nws thiaj tig loo rov qab tuaj rau yus xwb yom. Ces nws yeej pab tsis tau ib yam dab tsi li. Nws yuav noj yuav haus nws txawj los xawb mov txawb zaub noj thiab, tab sis nws tsis paub es ib kawg taws los yog ib kab dej haus los yog yuav ua ib yam dab tsi los pab tau rau nws lub neej. Niam thiab txiv nkawd txom nyem los nkawd tseem ua rau tus no noj tus no haus, twb los laus plaub hau dawb paug li tus txiv tom no na. Tus txiv yug yog tus tom no, ho tus niam yug yog es tus ntawm no na. Nkawd ob tug los laus plaub hau dawb paug li no los nkawd tseem niaj hnub ua zaub ua mov rau tus ruam ruam no noj. Nyiaj txiag tsis muaj los nkawd tseem txhawm zias rau noj. Ces hais rau peb cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob thoob plaws rau lub qab ntuj no, leej twg ho hlub txog niam thiab txiv nkawd thiab peb tus kwv ruam no los ho txhawb dej siab dej ntsws los yog txhawb lo lus zoo tuaj rau lawv kom lawv tsev neeg no noj qab nyob zoo, kom txhawb rau peb tus kwv ruam no kom nws muaj dag muaj zog los yog kom nws tau noj tau haus, kom nws txhob muaj mob muaj nkeeg no na. Nws yeej ua tsis tau ib yam dab tsi li. Ntuj los nag nws mus tiv nag nws yeej tsis paub hais tias ntuj los nag yom. Ho thaum tshav kub los nws mus tiv tshav kub nws yeej tsis paub tias yog tshav kub li. Ho nws nres qhov twg nws nres qhov ntawd, nws ua tes ua taw, nws yoj taub hau rau pem rau nrad li no xwb na. Hais tag nrho rau peb cov Hmoob thoob plaws lub qab ntuj, tsis hais nyob rau qhov twg li yom, leej twg ho pom txog ho hlub txog los txhawb lo lus zoo, txhawb dej siab dej ntsws rau peb tus kwv ruam ruam no nyob rau lub zos Huab Khe, lub xaj Hib Tus, lub phiaj Kis Sab, Tees Nyem Ab na.